Wah, agak kedengeran. Sing nyangkit. Ono itu. Halo, selamat sore. Iya, selamat sore. Ibunya dari mana? Hah? Dari mana, Bu? Wah, agak kedengeran. Coba deketin, Bu, nggak apa-apa. Jangan tapi lewat batas ya. Dari mana? Hah? Dari mana? Ayo, yang menang dapat hadiah ya. Nah, ayo dari mana? Dari Bekasi. Dari mata turun ke hati. Oh, so sweet sekali. So sweet sekali ya. Pokoknya selamat datang buat bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian ya. Saya lanjutkan lagi sedikit. Tekor kayu. Mulai kabeh. Hei. Minta tepuk tangannya untuk Sekaa Gong. Luar biasa. Iya. Terus terang niki Kang Hyang nih, bahasa topengé gado-gado, bin Bali, bin bahasa Indonesia. Anak tugasnya anak menghibur kéné gitu. Mapayas keluar tiga beden pakeweh nih kali jalan pesu ampura Sekaa Gong mau nih. Aduh, ibu juga, sadurung nika icén titiang ngastur pangkasto garong. Om Swastiastu. Oh, ada Sekaa Gong kompak nih lu. Ay, aduh, wénten titiang riki ngayah minakadi wénten pelebon, ibunda. Nah, itu dah. Nah, pokoknya urin ngibur jani. Kang wénten pantang cerita titiang dados pragina topéng, wénten titiang riki mamarekan ngiring sapamargatan Gusti titiang, Suryan titiang. Sadurung nika nunas pinang ampura sang sané uning sujana ring papan arya kapuruhan titiang mamarekan ring Ki Tangkas. Mangkin niki Ajin Ki Tangkasé nika sané mawasta sugra manten geni titiang Cakra Wibawa Arya. Wénten titiang riki mamarekan ngiring Ida Kyai Tangkas sané malinggih ring Kertalangu. Nyajegang jagat Kertalangu. Nah, bang sing didian tiang ngemel-mel, tiang nang ngajak mesti nyama besik ija Ketut Kartala, Tut, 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 Tut. Énggal pasudut gebras-gebrasan, Tut. Supung sap ainé pang sing kasép ya sing ada nama palih. Cek, cek, cek. Halo, Beli. Jangan alo-alo ya, kalau suang iban ci. Oh, nah, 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 apa jos aja kalang nih, Bu. Asing keng. Yo, nah, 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 nah. Ngalih sukan makurnan. Wih, gending jedut. Eh, ini laku ngigel biasa majalan. Sing nepuk aja tukang kendang, ini laku. Ayo, ayo. Énggal, Tut, énggal. Gebras majalan cai né. Ah, do dicacap ngigel mai duur panggung. Akan gaéné panggung dini. Nah, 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 nah. Dék, dék, dék. Wéh, jang. Ngigel, Bang. Aduh, jauh aja nih. Ah, kéto, kéto, buntut. Pancingale, pancingak kéné, kéné. Ais, misi seledét nyangkét. Misi seledét nyangkét kéto, Ci. Yén sing tangan tukang kendangé beliwat seledét, Ci. Jo, kadén aku. Kenapa cang bani musuhan seledét kéto? Adi wani. Iya, tawang cang penabuh né. Penabuh ijo né. Iya, orang intelektual konyang né. Wah, intelektual. Iya. Anak intelektual ijo-ijo né. Onyang mahasiswa sana. Oh, dia mahasiswa né. Oh. Mahasiswa ijo né, Gus? Hah? Ber, aduh, ada mahasiswa lingsir né. Aduh. Ini orang ci mahasiswa lingsir. Apa nganten orang, eh? Jen. Eh? Nih. Iya. Eh. Nah, mahasiswa sing masalah nganten. Oh, nah tuh ada kuliah makané ilmu dodoné sing memandang usia nawang ci. Oh, gitu. Aja. Raga ati kalau ci menit. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Sing nyangkét. Cak cara igel ayam megat, igel cai. Eh, nggih, suksma. Harus. Yén nak muda ngerti, suud artiné. Oh, ngerti artiné. Oh. Suud artiné. Oh, yén mau kéné suud artiné. Oh, suud artiné. Oh. Yén kéné? Hah? Yén kéné? Ondén mulai. Ondén mulai. Ondén. Yén kéné, kéné, kéné. Ah, ada mau mulai berkali-kali. Oh, mulai berkali-kali. Nah, mending ngincer malu. Melincer malu. Ijo ada melincer. Ini ya melincer. Oke. Pang taén mang nginder rengkalang kéné. Apa adané né? Apa adané? Ciko Maria. Oh, demen sama beli. Yé, apa benar Ciko Maria sih? Oh, Cokro Maria. Nah, bah gedén ulung bocah né. Kéné, Bo. Bebeki saka go tawang pergi no sing taén pesu né. Oh. Atiban tiang ngoyong nénék nang tumbén jani manigel nepu baju. Cang tuni beli. Inggih. Setone melakat mai. Au. Tumbén cang nyemak tas cang. Tumbén nyemak tas. Ora kebit cang. Inggih. Tembuyuk isi ya. Ah. Wéh, besing cang sedeng. Diagat-agat né jani. Man ngayah kéné. Oh. Pas nang abén, oh. Sing kéngkén, yang penting raga man ngayah. Apa gunané raga ngibur jani tawang ci? Apa gunané? Nah, sang sané madué karya nénén kedeng sedih. Oh, sedih. Jani raga ngibur pang man pakedék pakenyum. Oke. Makanya ada nang orang ketawa 1 menit nambah umur 1 hari. Woi. 2 menit 2 hari. 3 menit 3 hari. Oh, yang terus cik beli gedé. Yang terus berterusan ketawa buduh. Ada cocok bicara beli tu. Sing kéngkén buduh. Terus? Au. Ni konyang mabalih buduh né. Oh, adi kata? Ujang balih nak buduh. Oke, nya, ya cang milu buduh gitu dah. Au, ci barang konyang buduh. Yé, boleh buduh tu. Menék imun tubuh kéngkén beli. Oh, menék imun tubuh. Yé, zaman jani corona. Corona. Ija beli taén apa nak buduh kena corona. Sing ada. Sing. Sing ada. Sing. Doja nak buduh. Makan sing ada nak buduh cing ngai. Nyén bani makan nak buduh. Sing dadi ngorang nak buduh jani. Apa adané totono? Oh, OGDC. OGDJ gitu kan? Benar. Tahu. Orang dalam gangguan jiwa. Oh. Gitu. Ah, sing dadi orang nak buduh jani. Ni siapa malu tamu? Oh, gitu. Om Swastiastu, Bé. Tanya ibu ngerti bahasa Bali? Tidak. Oh, tidak. Makanya ibunya tadi kilang, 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 kilang saja. Ya, cara di TV lah misi translate pada. Oh, misi. Jani sing misi nénék nak live. Ané nak live jani ngangguang bahasa gaduh-gaduh. Oh, gitu. Apa ubah bahasa gitu, beli? Hah? Ubah bahasa. Ubah bahasa. Oh. Aku bahasa apa? Tapi bisa ibu di bahasa. Pokoknya bahasa Indonesia, dadi anggo bahasa Bali, dadi anggo jani nak tugas ngibur. Oh, gitu. Oh. Ninggal yang malu. Engken. Sira ya sané sang kelayu sekar né. Nah, coba. Nyén. Ya, kada cang beli pun nawang. Cang sing nawang. Aduh, daro. Cang masih sing nawang, cang ngintip-ngintip malu. Iya. Oh. Kadang cang ci nawang. Tuni nak bo cang nawang. Kéwala bos mengkelo cang ngantiang pesu sap dari cang. Nyén wastané. Oh, sugra titiang, wastané Ni Madé Sarini patut nggih. Ah, oh, Madé Sarini. Nawang beli. Engken. Man cang ningeh koné tuni. Ningeh engken. Yes, Ida, sang sané kelayu sekar gitu. Ah. Kocap idan koné, wih, Déwa Ratu jegég sajan koné beli. Oh, jegég sajan. Jegég sajan. Jegég sajan. Jegég pergi nolek koné. Oh, pergi, oh, iya, benar ngalih. Oh, gitu. Koné beli cang ngon kéné. Oh, udah wani nolek. Oh, gitu. Oh, né nak penari olék dong pindahan sang sané kéné tuh. Cang nang menghormati Ida sané kelayu sekar mangkin gitu. Oh, gitu. Oh. Pantes. Ya. Men ada polisi liu nak kéngkén né cang kada cang kemejuk san. Ya, polisi orang ini. Ini tuh, dur-dur. Bapak polisi nih kali. Sampean. Hah? Dan. Oh, dan. Wah, banyak. Banyak, banyak, Bapak. Pak, mriki, Pak, sareng Monres. Tan salah, tan salah lagi. Berarti seken polisi. Iya, nyak gitu, banyol-banyol polisi demen cang beli. Oh, demen sih. Oh, iya, bila cara polisi di jalan, kesiapin cang. Hah? Begitu sebab polisi ya. Jani jelas banyol bos tugas tuh, banyak apa anggo seragam ketat kan. Oh, gitu, berarti sandiwara kayak gitu. Sandiwara. Tapi nah karakter asli ini mula banyol, mula asal. Bro, pakai. Tinggal jok cang jalan. Tenang, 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 sing mejuk sing. Ah, aduh. Tahu aja jani pang genep nénén, pang mesatwa nénén. Oh, gitu. Ah, jani cai tut kelawan beli memarakan, dija memarakan. Dini. Tahu. Ingin malu. Dija. Sana kayaknya malu. Dija satuan. Ada memarakan ngiring Kiai Ah, ngiring sepemargan dané Kiai Tangkas. Nah. Cai kelawan beli. Memarakan dini di Kertalangu. Oh, ngiring sepemargan. marganané kéto. Oh. Anu Patih Tangkas. Oh. Kapan tawang ci kéngkén? Apa né, apa, apa? Mapan ada berita né. Berita? Au. Berita apa né? Ida Kiai Tangkas madem nokané sané mawasta. Sané mawasta Kiai Tangkas di mati. Nawang ci, Dut. Ulian kéngkén. Ulian kéngkén padem okandané. Oh, ulian. Ulian ada utusan uli dalem. Uli dalem kéngkén, oh, kéto. Oh. Ada utusan sané ngaba surat. Surat, surat apa utusané? Suratné totonan sang sané makta surat to kapademin. Wah, Déwa Ratu. Nah, pas ka jeroné Kertalangu, sang utusan ring Gelgel to ngaba surat kéto. Nggih, nah. Sing bo cingak né Kiai Tangkas. Nyén men nrima surat? Katur ring okandané Kiai Tangkas di mati. Okandané dadiné nampi surat, sané patra uling Gelgel. Saja. Oh, museng kéné rauh ajin. Kiai Tangkas, katur surat ring dané Kiai Tangkas di mati. Wis sepet atin. Déwa Ratu, Ida Mulyanto ragané madem putrané sing kéto. Saja. Oh, mapan putrané sané ngamel surat kéto. Oh. Isih surat sira ja sané ngamel surat, ngaba surat. Kéto saja. Makané jani, Dut. Aduh. Sebet bayun Kiai kéné Gusti ragané kéto. Madué putra asiki. Madué putra asiki. Lantas kéngkén to, Beli? Ada jani, apa adané pangabénan né, jani pangabénan karya. Karya pangabénan palebon putran dané sing kéto. Saja. Wih, Déwa Ratu. Sungsut kayun dané sing kéto. Saja, Dut, man kéto jani, Dut. Ada jani beli kelawan cai nak man kéné jani titah ring dané. Oh. Ngiring ida Kiai Tangkas ka Gelgel mapan mangda tangkil ring Ratu Dalem. Oh, kéto. Oh. Jani nangkil apa orang ngiring sapamargan dané Kiai Tangkas mrika ka Gelgel. Oh. Kéto. Oh, nah, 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 nah. Kéto jalan jani, Beli? Jalan. Nah, cai nah, nah. Beli. Diut. Diut. Ini, ini. Tahu. Nah. Woi, josan tongos nganti tapel. Wah, penontonnya berkurang. Wah, tinggal mbak-mbak yang cantik ini saja ya. Halo, Pak. Maaf, Pak, saya di bawah Bapak. Eh, saya di bawah Bapak, saya di atas, Bapak di bawah. Pokoknya sekarang harus happy. Gimana caranya harus happy? Ibu yang baju kuning, halo. Halo. Wah, senyumnya nggak kelihatan gara-gara pakai masker ya. Ipaknya juga. Aduh. Sugra titiang Ratu Kiai Tangkas. Durus, durus, si Ratu medal, titiang ngiring sapamargane Ratu mangkin. Terus. Titiang para kada. Sapa pilih sira, Rakyat Patih Tangkas. Serem ternyata. Hei, hei, melah kok. Hei, uluk dong nanya. Ada-ada. Mriki, mriki, buka, buka. Buka, buka. Aduh, sedeng jalan-jalan suud, ada jas kanggongan. Maksudné jalan-jalan nika napi? Sedeng jalan pengelocokan suud. Pengelocok. Baik, kan, Dek. Ayo, jani. Eh, titiang, titiang. Mau diangkat segera, titiang. Segera, titiang. Éné pin raga wak tegak. Oh, éné pin, oh, gitu, oh. Ten atu kualantang, oh, gitu. Oh. Wéh. Kéngkén bawa-bawa ada tambah naik sih langun ada nah. Kéné makéweh pidan di suargan, pelih ban nyemak undian. Mak undian kéngkén? Undian batis. Iya, ada mau batis undian, Bro. Iya, nak macak itu di suargan. Macak. Pelih ban nyemak. Ngaé-ngaé kan, tapi tiang nak, ampura niki tiang mataken sirah tiang uyang-uyang apa kalang mula nyereneng nih nah. Kéngkén, kéngkén macening. Menyereneng mai ya sana. Ya, macening badan tau. Sing ada unduk. Adi sing. Main mendek, josan ke belakang adi. Main main. Ini malu, adi jabak kan. Ini. Ada. Jabak saja. Benar. Sap yang benar. Aduh. Aduh. Tapi ampura niki. Oh, Boké putih jéngot tadi selem tadi. Nanggung-nanggung san nyemirné semir nak mesin ah. Kamuang dadi nak lingsir kapah-kapah. Oh, aduh. Dadi nak lingsir kapah-kapah. Oh, aku nak kéweh dadi nak tua. Kéweh dadi nak tua. Kéweh. Apa nih kéweh dadi nak tua aluh-aluhan? Apa nih ada di apa sarira kejang bau telah. Yén bau tua. Maksudnya? Ngelah cening mata. Ngelah mata. Oh, macang sambur. Oh, gitu. Ngelah cunguh. Hah? Ngelah cunguh. Ngelah cunguh. Bo sing ngidang ada. Cangkem, eh? Hah? Cangkem, eh? Cangkem, eh? Bedué cangkem. Duh, jangan sané bedik-bedik. Ah. Yén pisaga nge, apa adané jangan. Jangan, yén jangan. Mas, wah, sangali jangan. Wah, mula aja demen pesu. Hobi. Wah, hobi. Wih. Punapi mangkin niki? Nah, baru cening. Punapi, punapi? Duh. Sungsut kayun gelah sing gitu jadi. Sungsut kayun. Oh. Dados sungsut niki. Aduh. Aduh, Nin. Pianak putra gelah. Oh, okanane. Pandom sing gitu. Oh, Kiai Tangkas di Made ten ngeten. Rabi dedan madué. Punapi mangkin malih? Jadi mati. Napi mangkin niki, Ratu? Kéwala. Ada yén titah Ida Sang Dalem di Génggél. Wau sampun tangkil. Apa yén bapa tangkil ring Ida Hyang Dalem? Buh, punapi kénten baos Ida? Wah, Déwa Ratu. Né wadahné demen kelawan sebeten mabesik. Demen kelawan sebet mabesik kan nénten. Ya orang sebet bilang, ya pianaké sebet. Oh. Kéwala Ida Dalem suéca. Suéca. Suéca kén bapa. Ngicénin rabin Ida. Ngicén rabin Ida. Ngicénin rabin Ida. Dados rabin Ida sané icén. Pang tawang cening. Punapi? Mapan sira rabin, sira Dalem di Génggél. Rabin Ida Dalem ring Génggél. Sampun bobot duang bulan. Oh, sampun bobot duang sasih teng énten. Oh, pang ada yén penerus pratisentana Tangkas. Oh, mangda nénten punah keturunan Tangkas. Nika kanggén kangkat dados putra. Oh, kéwala. Ada yén pangandikan Ida Hyang Dalem.